Virgie. Stay. Oh, Virgie. Virgie. Search. Search. Go. Come, Virgie. Ayun yung ano. Ito mga... Imbog naman kaya yun ba? Virgie. Imbog kaya? Here. Here, Virgie. Come here. Ano gagawin mo? Come here. Virgie. Wow. Come here. Here. May kaya ka nagkali na. No. Leo. Virgie! Virgie! May pais ng estudyante. Virgie! Virgie! Ay, baka inintay. Go. Bite, Leo. Bite. Bite, Leo. Virgie. Sabi. Bite, Leo. Go, Virgie. Virgie. Puso! Sit down. Papatayin kita. Sit down. Matatanda sa yun Sit. yun eh. Lay down. Heads down. Kapatid mamaya. Lay down, Virgie. Lay down. Dalawa lang. Dalawa. Lay down, Virgie. Lumay po po. Ate. Slowly. Ang kaida Pull. lang po ata ito. Up. Slowly. Sit up. Ayun daw kayo lang. May ito ako. 26. Closer. Mga ano lang yan. 21, 22. 22. At 22. Stay. Ang tumasik na yung cellphone. Pull. Pull. Trabaho, asawa niya. Slow. Slowly. Manila. Slow. Oh, enough, enough. Enough. No. Tama, bigyan ka ta. Virgie, no. Virgie! Ay, punta rin ka. Palo. Subo palo. Ayan, Virgie. Eh, bago-bago na ito. Bubutasin yan.